inche buna omurai oyo tagete korigia oburai bwabukira World 2027 na inche nabo narenge gwakire koko ngaba gusiti gatochichamu egekogera ebagoteba ng'obomo na buchingo nobomo na bwogotoira mutu toise gochichamu neba toraba kase nabo tokonyora ng'a naintu twanyegeiri torangeri gwase emesa ase ekeki yaite ekobagwa erinde eri naintu tonyora igo obomo obo nobuya nonya naba baminto bagorigia ekerogo marago otebire ngorigiare matiang'i ngorigiare tiga baraminyoka gegoika ase tokorora ng'ani ng'ori chikoengera nabo nera akoirana ate nene noyonde erinde eri togenda mutu buna omogusi tobwate ebirengera eri ng'a nyasaye ogwanja gakoira mbuya ataireti naintu nabo okonyora chinamba chiri twaorokia nabo tokorangeria emesa ng'a ninchuo toikaranse tonyare kobagana ekeki ya national cake abagusi baitu egento ekemo kabisa ndaete goteba gegotoita endamwamu nero onde otenena onde oteba ng'a yaya tokonyarebe einere twakonya yarete egwetana koring'a ntokonyara gochama egento gia kabere ogweta kero omonto ogetakerete ng'a ning'ori ore ase nyarebe ang'e mono erinde eri anyore ebinto ebinge toise gochichamo kero omonto atige keri kiayetakerete tobeke interest ya abanto baitu motu togokonyora ng'a twachiramu twatwarire obomo naende twagoseiramo oise korigereria engaki ya echukura abagusi gokonyora bagwakera kero omonto buna bono echi chiaeta oise gocha gusiga egase yaito polling station gwacha koya nianyorete chikura Ruto nanyorete chikura bonsi pi bari barengugori at least kero omonto nanyorete echiaye lakini toise gochamo twaigwana na egento ekemo buna okorora abagereka baimokire ebagwakamo abasigisi bakoimoka bakamo kwanyore bakotwara chinamba chiri bagotena banyara kone gosieteria mbuya.